hamu setu tulang ni parumay muna. Nauli tulang. Jadi dihasuton nami ala pasahaton upa tulang mon, law si somma pasahat tamu pinggan panganan tu horong ni hula-hula dohot tulang ta. Roma hamu tu joloon, asarap pamu dohot pamurota patandaho kamuma tulang ni burutta parumain ni nababan. Sonima dia hamu hasuhuton nami. Roma hamu tujoloon lau pasahaton upe tulang. Tutulang ni parumaeta. Songonima di hamuna horong ni hula-hula duhut tulang nami. Ala neng rona ma amang boru nami pasahaton upa tulang ni ibebere muna. Asa mangarade mahamu tulang nami dohot hula-hula nami. Diatur hamu asa di jolo, asa di patuduhon non, di patandahon. Oke. Laos si sona dong do amang boru, suruk-surung ni opuna. Sekalian medisiat ya amang boru. Nauli tulang. Oke, boleh hati mak, ido. Upe tulang sekaligus suruk-surung yopunga di hamu hasuhuton nami. Wasuk nami, amang aradi hamu. Par musik nami, baik kamu musik na, alin yang Roma nama hami tu tulang nami do hula-hula nami.
dihamuna hula-hula dohot tulang nami. Nungarohami mandapotok kamu. Lapasahaton akasila sirwa nami. Buha raja nami. Ngati paksude amang raja nami dohot tulang nami. Nunga sahat besude. Raja nami nunga. Atong muliati pak. Amang boru. Pasahat tamu wa muse. Oh, lo tulang. Panandayo tu iboto na si Tihuk Batahi sada amplop. Namanjalo anak nami David Gayus El Harun Marpaung SH. Buha amang boru. Tutulang ni hela nami. Hami manang goraho manang hamu manang boru. Hami mangko namang goraho raja nami raja. Imana pasahaton. Atong muliati manang boru. Pasahat kami ma asahamu namang gorahon. Asaro hami la pasahat. Nauli raja nami. Songonima di hamuna suhuk nami. Asa tapasahat tutulang ni helatta. Tutulang ni helatta. Pasahat tamu ma. Asa di Roman non raja na bapak tandahon asa tapasahat ma tulang ni hela. Songonima adi hamu hasuhuton nami. Turumahmu tuson asa tadongani. Raja ni hula-hulata dinalao pasahaton titim maraku. Laos ditikyodo. Pasahatota pinggap panganan. Tusude horong ni hula-hula dohotak katulangta. Raja nami raja bolon. Naing Roma hami, rab dohot hula-hula nami, Raja Marpaung, madapotok kamu, dinapasahatot titi marakuk, dohotak ka pinggap panganan. Mangarade marajai asarohami madapotok kamu. Nah. Musik Borhak Mahamu Madda Poton Raja ni hula-hula dok tulak tak. Raja Singamora, donga pahubulan, tulangi herangan. Raja nami Bison Rorohani, Raja Marpaung, Pasahatto, Titi Marakku, Budanggo Rohani, Raja nami Sinamung Beruka, Lasmar Rohamna, Pasakauma, Sinamung. Mau pulang. Dalam mangi kusir kerana nami
Isol pasado namin do jambar juhud sibuk ukapan mau kak gabe mau kap horas di Borukta Raja Nababan do wak takas batong gabe takas horas gabe horas dihamuna anggini parhudul nami Raja Marpaung mauliate ma parjolo di tuhata na mga lehon arina uli arina denggan dihita di tikion mauliate ma di Tuhan ala nunga sahat jala saud do pamasumasuon parnunga saripeon ni yana kota berenami matong nagabehela muna doho Boruta anggini parhudul Raja Marpaung dison di pasahat tamu do tudu di Sipanganon laus mangihut matong tua takasan nung ngabayatong takas hita diak kabar jabaran laus takasama nang diak kabar tuturan hot pejawi hot margulang-gulang boruni sebe diala berei totong do boruni tulang asador hasmatong ador ristu ador sipora-pora horas gabe manasida hujala mamora sahat-sahat di Solo sahat matu betean nung takas hujalohami jabar titing marakup saya sahat matu parhorasan sahat matu panggabean musik Serta viva abang Raja Bolon serta viva inang solibara serta bidi hamuna otangan doa sauda narotu pesta lucu ni anak namio nungau rubehal doa karbolo pada botokan tulang di pangolio naik pasato titik marakubo narotu jolomuna nalian nalo ulung nama kamu ulung isi marasuna di jaloma titik maraku hidup mahal pasu-pasu Dihamuna haha parangdul nami Raja Simamora Siandolok Sanggul wah raja nami nunga tanggo partituratta rak mahita isod hundulate somma hita mulia ate mak